Fy enw i yw Angharad Jones a dwi'n darlithydd yn Canolfan Addysg Gofal Iechyd ym Mhrifysgol Aberystwyth. Fy nghefndir yw dwi'n nyrs gofrestredig a wedi gweithio yn yr ardal ers 25 mlynedd. Dwi wedi gweithio yn yr ysbyty lleol, allan yn y gymuned. Dwi wedi gweithio mewn addysgu myfyrwyr nyrsio yn y gorffennol a hefyd wedi bod yng nghlwm ymchwil gofal iechyd hefyd. Mae'r tîm dysgu y rhaglen nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth yn cynnwys nyrsys cofrestredig ac ymyrferwyr cofrestredig eraill hefyd. Ond yn bwysig iawn mae fe'n cynnwys defnyddwyr gwasanaethau gofalwyr a aelodau o'r cyhoedd sydd eisiau bod yn rhan o rhannu profiadau personol ynglŷn â'u profiadau mewn ysbyty, o gofal, o dderbyn gwasanaethau. Yn y ganolfan, dyn ni'n teimlo bod e'n bwysig iawn i pobl rhannu profiadau nhw, achos i'r myfyrwyr nyrsio ni, mae fe'n ffordd pwerus iawn o dysgu, achos mae fe'n rhoi agwedd gwahanol o gofal iechyd sydd yn wahanol falle i persbectif, falle rhywun mwy proffesiynol fel rhywun cofrestredig. So mae fe'n neud y profiad dysgu yn fwy berthnasol a mwy bersonol. Os bod unrhyw un o defnyddwyr gwasanaethau, gofalwyr neu aelodau o'r cyhoedd am dod yn nghlwm â'r rhaglen nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth, mae'n rhifau cyswllt ni ar ein wefan, felly cysylltwch â ni unrhyw bryd. Fyddwn ni'n ddiolchgar iawn ac yn mor bles o clywed oddi wrthych chi. Yn ogystal, dyn ni'n fodlon hefyd fynd i siarad efo elusennau lleol neu grwpiau neu digwyddiadau sydd yn yr ardal i rhannu y rhaglen nyrsio gyda gwahanol bobl, a hefyd ei ni diddordeb i rheina sydd eisiau bod ynghlwm a bod yn dysgu ar y rhaglen.